Halo, selamat datang kembali di channel YouTube Apotek Anjani Lingsar. Untuk video kali ini kita akan membahas mengenai rekomendasi obat batuk yang sesuai untuk anak-anak. Yang pertama ada Thermorex Plus, ada OBH Tropica Expectorate, ada OBH Tropica Plus, ada yang OBH Tropica Extra, dan yang terakhir ada OBH Kombi Anak. Jadi ini obat OBH bisa saudara-saudara dapatkan di Apotek Anjani Lingsar ya. Yang pertama ini adalah obat batuk Thermorex Plus. Ini rasa jeruk, ini sudah bebas alkohol ya. Isi botolnya ini dia 60 ml, sudah ada label halal ya. Untuk Thermorex Plus adalah obat yang dirancang untuk meredakan gejala flu, batuk, dan demam pada anak-anak. Untuk manfaatnya sendiri dan khasiatnya, yang pertama itu meringankan gejala flu dan batuk, mengurangi demam dan sakit kepala, mengurangi hidung tersumbat dan bersin-bersin. Cocok untuk anak-anak, usianya di sini bisa dari 2 tahun sampai 12 tahun. Cara penggunaannya itu untuk anak-anak usia 2 sampai 5 tahun itu cukup 1 sendok takar 5 ml sebanyak 3 kali sehari. Anak-anak usia 6 tahun sampai 12 tahun 2 sendok takar 5 ml sebanyak 3 kali sehari. Namun dari obat ini akan ada beberapa efek sampingnya tentunya. Yang pertama, efek sampingnya itu mungkin mulai dari nafsu makan yang akan berkurang, rasa panas, kesemutan, dan kemerahan di bawah kulit, sulit tidur, reaksi alergi. Untuk obat batuk yang selanjutnya ini ada OBH Tropica Plus anak-anak, rasa jeruk, sudah ada label halalnya ya. Sirup, botol isi 60 ml. OBH Tropica Plus anak-anak adalah obat sirup yang digunakan untuk mengobati batuk yang disertai gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Obat ini tersedia dalam 2 rasa, yaitu jeruk dan stroberi. Namun yang ini yang rasa jeruk ya. Untuk dosisnya ini, untuk penggunaannya itu anak-anak usia 2 sampai 5 tahun 3 kali sehari 1 sendok teh 5 ml. Anak-anak usia 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari 2 sendok teh 10 ml. Namun dari obat OBH Tropica Plus ini juga memiliki beberapa efek samping yang diantaranya mungkin akan terjadi. Yang pertama itu bisa mual, muntah, sakit kepala, ngantuk, vertigo, takikardi, mulut kering. Dan diusahakan untuk ini obat jangan dikonsumsi oleh anak-anak di bawah 2 tahun tanpa konsultasi dokter ya. Memang dianjurkannya itu mulai dari 2 tahun ke atas. Untuk yang selanjutnya kita ada OBH Tropica Extra anak-anak, meredakan batuk berdahak dan pilek. Ini non alkohol, rasa jeruk sirup, isi bersihnya itu 60 ml ya. Dan bisa kita lihat OBH Tropica Extra anak-anak adalah sirup obat batuk yang dirancang untuk anak-anak. Untuk manfaatnya sendiri itu meredakan batuk berdahak dan kering, mengurangi gejala flu seperti demam, sakit kepala, dan hidung tersumbat, membantu mengurangi peradangan tenggorokan. Untuk dosisnya masih sama seperti yang lain. Anak usia 2 sampai 5 tahun itu 1 sendok teh 5 ml 3 kali sehari. Anak-anak usia 6 tahun sampai 12 tahun 2 sendok teh 10 ml 3 kali sehari. Namun akan ada efek samping juga yang akan dirasakan dari obat ini, yaitu diantaranya mual dan muntah, sakit kepala,
mengantuk, vertigo, takikardi. Untuk mengkonsumsi ini itu juga perlu konsultasi ya dengan dokter. Jangan dikonsumsi oleh anak-anak di bawah 2 tahun tanpa konsultasi dokter. Memang ini obat diperuntukkan untuk anak usia 2 tahun ke atas. Untuk yang selanjutnya kita ada OBH Combiana. OBH Combiana batuk plus flu. Ini rasa madu ya, sirup 60 ml. Sudah terdaftar di BPOM ya. Sudah ada label halalnya juga. OBH Combiana adalah sirup obat batuk yang dirancang untuk anak-anak. Berikut adalah informasi tentang produk ini ya. Untuk manfaatnya itu meredakan batuk berdahak dan kering, mengurangi gejala flu seperti demam, sakit kepala, dan hidung tersumbat, membantu mengurangi peradangan tenggorokan. Untuk dosisnya itu anak-anak usia 2-5 tahun 1 sendok teh 5 ml 3 kali sehari. Anak-anak usia 6-12 tahun 2 sendok teh 10 ml 3 kali sehari. Efek sampingnya juga pun ada mual dan muntah, sakit kepala, mengantuk, vertigo, takikardi. Obat ini memang baiknya dikonsultasikan dengan dokter dulu ya sebelum konsumsi obat seperti ini, ataupun bisa dikonsultasikan di apotek tempat saudara-saudara akan membelinya ya. Memang dari beberapa obat anak ini semuanya itu dia bagus, namun pilihlah sesuai kebutuhan. Dan untuk produk ini bisa kawan-kawan dapatkan di Apotek Anjani Lingsar. Jika ada yang ingin perlu ditanyakan, silakan kontak langsung ke nomor WhatsApp Apotek Anjani ya, yang tertera di deskripsi. Semoga video ini bermanfaat bagi kawan-kawan semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Semoga channel ini bisa bermanfaat bagi banyak orang ya. Terima kasih.